أكبر. إلى حضرة مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته الكرام وصحابته وقرابته لرسول الله أجمعين، إلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين، إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا، وخصوصا لروح سيدي الشيخ محمد بن محمد الغزالي، وإلى روح سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى روح سيدي الشيخ موسى سلمان المندني، وإلى روح سيدي الشيخ الأسفنجاني، وإلى روح الشيخ سعد البني، وإلى روح الشيخ النووي البدري، وإلى روح الشيخ عبد القادر المنديلي، وإلى روح سيدي الشيخ زمزم البنجري، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخكم، أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, diberikannya umur, diberikannya sehat, diberikan iman, diberikan kekuatan anggota badan kita kepada semuanya, sehingga kita bisa kembali kita melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita dan diwajibkan kepada kita, ialah tadi kita sembahyang subuh disertai lagi dengan sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah di hari Selasa, di malam Selasa yang mudah-mudahan hari yang diberkahi Allah Ta'ala ini. Kemudian setelah kita sembahyang maghrib berjamaah dan membaca wirid-wiridan dan doa sama-sama, kita istiqomahkan setiap malam Selasa ini kita melaksanakan rutinan majelis ilmu, pengajian ilmu agama, yaitu membaca kitab, kitab karangan daripada orang-orang saleh dahulu, yaitu Sayyidi Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Mandili, yaitu penawar bagi hati atau penawar hati. Sudah kita akan kita membicarakan bab yang ke-10 nang terakhir, ialah pada menyatakan ingat akan mati. Jadi bab nang ke-10 nang terakhir ini adalah bab tentang menyatakan ingat akan mati atau zikrul maut. Kenapa maka kita disuruh ingat lawan mati? Karena kita ini pacangan mati barataan. Kullu nafsin zaiqatul maut. Setiap nang bernyawa pasti mati, ujar Tuhan. Dan itu berita nang pasti itu. Kalau berita-berita nang lain itu bisa kada bujur. Tapi kalau orang innalillah tuh kadada yang dudustaan. Orang pengumuman coba aja. Innalillahi wa inna, dustai ku ja. Disuah lagi mendangar itu bujur tuh, pasti bujur sudah. Tapi kalau nang lain-lain, pengumuman-pengumuman apa-apa itu bisa jua hoak jar urang. Bisa kada jadi, itu bisa dusta. Tapi kalau berita kematian itu pasti bujur sudah. Benar, dan itu akan dialami seluruh makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala, siapapun orangnya, raja kah, gubernur kah, menteri kah, guru kah, murid kah, siapapun itu pasti menemui nang ngarannya mati. Lalu kita ini disuruh di dalam ilmu tasawuf, di dalam ilmu agama, ilmu wabil khusus ilmu tasawuf, disuruh kita itu mengingat-ingat. menyebut-nyebut, mengganang-ganang akan bab kematian ini. Nah, kenapa? Kalau-kalau kematian itu kana kita. Dan itu pasti sudah menghadangi anu ja lagi, menghadangi gilirannya ja lagi sudah, menghadangi antriannya ja lagi sudah. Pasti itu sudah. Nah, lalu supaya kita itu napa ngarannya siap, lalu beingat-ingat kaya itu. Nah, ingatakan ada pelajaran ngarannya bab zikrul maut atau mengingat kematian. Katahui olehmu, jar sidin, bahwasanya ingat akan mati itu kalakuan yang dipuji, yang dituntut oleh syara. Jadi manyabut-nyabut, maingat-ingat, mambayang-bayangakan, mun mati napa aku ini, itu termasuk gawian nang dituntut, gawian nang harus digawi oleh kita barataan. Dan itu napanya dipuji oleh syara. Artinya gawian termasuk gawian amalan hati, nang mana bila kita maingatakan kamal itu satu ibadah jua, zikir jua ngarannya itu. Zikir atau menyebut tentang kematian termasuk daripada ibadah hati. Sama lawan ikhlas, sama lawan sabar. Kan di hati barataan tuh ya lah. Tawakal, ridho dengan apa yang diputuskan Allah Ta'ala, itu amalan batin, amalan hati. Yang mana gawian-gawian itu maulah kita berpahala. Dan bahkan maingat kematian ini maubah gawian kita, nang asalnya kita pina lalai, nang asalnya pina kuler, bisa barajin kena. Kenapa ya? Ya tadi, kalau sudah kita ingat mati itu kada semangat lagi sudah. Nah, ke pasar gin bisa kada jadi lagi sudah. Handak babini gin bisa kada jadi. Kenapa ya? Kalau mati, apabila sudah mati ini habis perkara, sudah selesai am sudah. Kada kawa di apa, iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Iza jaa ajaluhum, ujar Tuhan, bila sampai ajalnya, la yastakhirun, kada kawa diundur-undur, wa la yastaqdimun, kada kawa dimajuakan. Nak badahulu, nak tampulu aku sembahyang nah Tuhan ai nah. Tampulu aku rajin baibadah nah. Ini aku tamasuk anu nah, apa aja kita takana jos baibadah nah. Ini takana iman naik nah. Cabut tahu ulun nah, ulun siap aja sudah. Hadang-hadang hidup pulang orangnya. Kada mati, kada mau itu, kada kawa. Ya kita nih handak mati itu suasana ibadah yang lah, rahat iman naik-naiknya. Kada mau kita nang rahat nang lalai, rahat beurusan, rahat nang membunguli urang misalnya, rahat di dalam gawian sembahyang balum lagi, ya kah? Ibadah nih balum lagi tagawi barataan lagi. Ya Allah, nah jangan matiakan ulun ya Allah, ulun pokoknya ulun handak bulik dahulu ka rumah, ulun handak anu. Bila sudah digawilnya malaikat nintu, parai am sudah. Kada sawat sampai ka rumah gin mati kita. Nah, itu nang kita takutanakan tuh, lawan kadada WA-nya lawan kita nih. WA habarnya tuh kadada. Mesti ya urang kematian tuh kada ya jalan lah. Urang kematian nih kadada nang bersiap-siap tuh kadada barataan. Makanya ketika siapapun, rumah siapakah, siapakah nang terjadi kematian pasti abut. Dada nang sudah siap jua sudah, kami sudah siap mun mama ni mati, kami sudah siap. Kada, sidin kan kada handak mati jua. Jadi kanapa ya? Karena malaikat ininya kada bahabarnya. Nabi Yakub tuh lah bersaudara, beangkatan dangsanak lawan malakal maut. Nabi Yakub tuh beangkatan dangsanak, bersaudaranya lawan malaikat Izrail nih. Ya niat bersaudara ini diantaranya supaya nyaman urusan. Kita lo bedangsanakan nih nyaman kalo. Mengangkat ja anu aku ja anak abang tu jar, camat tu jar, dangsanak seorang tu jar. Lihati ja nya beurusan, nyaman banar. Nah, Nabi Yakub nang ini tahu bahwasanya malakal maut ini tugasnya itu mencabut nyawa. Lalu bailang malakal maut anu nih, bailang malakal maut nih. Ya ngaran mailangi dangsanak ya lah. Dan sidin badangsanakan rancak haja bailangan nang kaya itu sudah. Lalu ketika Nabi Yakub ini sudah tuha, ujar Nabi Yakub, nah kaina lah, bila ikam handak mailangi aku nang, mun mailangi nang mencabut nyawa nih, mun mailangi bailang wara kada marah, kada papa, kada usah bapadah. Tapi bila ikam mancabut nyawaku, mati nih mancabut maambil aku nih, dihabari ya kena ha, bahabar ha. Badangsanak kalo kita nih. Hei, badangsanakan malakal maut ya lah. Eh, jar malakal maut kena kuhabari ya kena. Pokoknya bila ikam ada ya pas anu sudah kuhabari kena. Imbah satahun, 2 tahun, 3 tahun, sakalinya datang malakal maut nih. Jadi jar Nabi, "Apa kah ini datang nih, apa nih, bailang aja kah? Atau mencabut nyawa kah?" "Mencabut nyawa pian, dangsanak ai," jar. "Ya, kenapa kada bahabar? Aku nah rahat kita, aku belum siap-siap macam-macam lagi. Sudah kuhabari," jar. "Kukirim sudah," ujar malakal maut, "utusan sudah. Kukirim sudah lawan pian, dangsanak ai, apa ya, tiga sampai ampat utusan kukirimi sudah." "Pabila mengirimi kada bahabar? Kalau masuk WA dari ikam kadada jua. Pokoknya kada suah mahabari lagi tentang ikam ni pacangan datang mamati aku nih. Mah kita badangsanakan sudah." "Sudah," jar malakal maut. "Napa?" "Dahulu," jar malakal maut, "aku datang lawan ikam, ikam sigar masih. Nah, aku datang ini uyuh sudah ikam dah. Awak uyuh, rambut asanya dahulu hirang, wahini huban." Nah, marasa-rasai nang bahuban ya lah. Nang bahuban, dah bahuban dahulu putih jua, kaya urang jua. Nah, beris pulang dua bungkus habis saja. Wahini kada kawa diberis-berisi lagi, tatap ai putih. Jadi samir gan kena ketahuan ai jua baputih pulang. Nah, kawa lagi sudah. Putih rambut sudah ya kalo, segala-galanya putih sampai ke bawah-bawah putih sudah. Periksa ya kalo. Iya tuh sudah tandanya malakal maut pacangan datang. Kemudian pulang dahulu kulit kita nah sigar, wahini kulit kita ini ditarik-tarik-tarik, ditarik-tarik ya Allah, anu dah mangaruput, kariput sudah. Tapi jangan jua pang nang anu jar nang sigar ni berarti kada apa-apa sakun aja. Nang sigar bingung ingat jua, mun dahulu tuh kaitu tandanya, wahini kada batanda lagi sudah. Nah, anum gin bisa mati jua. Dahulu ikam bajalan rata, wahini kuilangi nang ini bungkuk sudah ikam sudah. Itu manandaakan jar malakal maut, aku pacangan datang. Nah, mun kaitu jar Nabi Yakub, jangan terlalu gancang ai mencabut. Mun memang sudah sampai, cari kaya apa caranya supaya aku ni mati nyaman. Nang paling nyaman situ mencabut kaya apa? Hah? Nyaman jua dipandiri kaya itu leh. Ini Nabi istimewa nih, Nabi ini paling istimewa sudah. Lalu Nabi Daud ini jar, jaka kita tuh bersiap. Nah, sembahyangnya sembahyang, lalu barabah, barabah dicabut oleh malakal maut. Imbah sudah nang hanya sakali mencabut nyawa nih, takuciak sudah malaikat nih, mun anu Nabi Yakub nih takuciak sudah. Sakitnya jar Nabi Yakub. Ini nyaman sudah. Ini paling nyaman pian ini sudah ya. Han. Kaitu pang sudah. Lalu dibukakan oleh Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ini membukakan hijab. Nah, lalu melihat lawan Allah Ta'ala, jar Tuhan, ikam handak batamu aku kada? Handak batamu aku kada? Amun kada hakun batamu aku, ujar Allah Ta'ala, kada usah, kada usah mati. Tapi mun handak batamu lawan aku, ayo siap-siap. Nah, melihat Allah Ta'ala tadi itu, Nabi Yakub akhirnya badiam aja lagi sudah. Karena handak batamu lawan kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Musa makinnya lagi. Itu Nabi Musa tuh sampai manampar lawan malaikat Izrail. Pincul mata. Ditampar oleh Nabi Musa. Ketika Nabi Musa dihabari malakal maut, "Pian hari ini mati," tampar Nabi Musa. Itu aja namanya manampar malakal maut tuh. Artinya kadada yang siapnya. Kadada nang dihabarinya tuh kadada. Han? Jadi napa ngarannya? Ya, oleh karena kita pang makinnya lagi kita nih, han. Kita nih lain nabi, lain malaikat. Ya kalau ibadah kita wali makinnya, mun handak baris ke atas ai. Makinnya lagi sudah. Nah, lalu napa ngarannya? Beingat-ingat. Beingat-ingat sudah. Apabila kita sudah ada tanda-tanda, ya, hidung pina banyuan, kadang-kadang bukah kada kawa lagi sudah. Hanya lima langkah. Ayu jar nang bini lajui nah. Kada kawa lagi umanya, kada kaya dulu lagi aku sudah. Nah, itu beingat-ingat am lagi sudah. Jangan tapi talalu fokus lawan dunia lagi, jangan tapi talalu nang ni nang malalaiakan gawian, pacangan kada kawa sembahyang. Mun aku begawi, pacangan tatinggal sembahyang. Amun aku begawi ini kada kawa lagi pangajian. Amun aku ini nyata mangkada pulang sembahyang, nah, tu udah serahkan lawan nang lain aja sudah. Cari gawian nang kawa sembahyang, Nang kawa kita umpat nang kebaikan nang nilainya banyak, gawiannya sedikit. Di antaranya ya menuntut ilmu, duduk di majelis ini pian paling ganal nilai sudah untuk umat Nabi Muhammad nih. Ya kan? Lebih baik daripada sembahyang 1000 rakaat. Menuntut ilmu sesaat, ujar Nabi kita, lebih baik daripada sembahyang 1000 rakaat. Itu kalau umat dahulu 1000 rakaat, pian 1000 rakaat sampai jam 10 kira-kira timbul beimpus aja di rumah sakit idaman sudah. Karena merasai nih banyak ada 1000 rakaat tuh. Kada usah dibayang-bayangan sembahyang tarawih aja kan. Imamnya bepilih-pilih. Bila imamnya nang ini banyak kada turun. 20 aja tuh di bawah itu. Ini siapa gilirannya nih malam ini nih ja, si anu ja. Bah, lawas ngini rajin ja. Nah, itu 20 rakaat tuh. Kada kawa dibawai banyak, ini 1000. Kada kawa kita sudah. Kita ini kada kaya orang dahulu ibadahnya. Udah umpat aja sudah tiap malam Selasa duduk. Ya kalo, bila orang pangajian malam Kamis umpat, kena di bawah tuh ada jua orang belajar. Cari nang gawiannya satumat tapi pahalanya ganal. Itu adalah di antaranya majelis ilmu. Dapat kada dapat tuh belakangan urusannya itu. Ulun satai melihat di live pian aja ja. Tuh lain itu. Live nang itu tuh lain pulang, cuma dapat jua pang pahala menuntut ilmu, cuma kada kaya di majelis. Kalau di masjid ini limpahan rahmat malaikat tuh langsung dapat kita. Nah, itu jadi ya kita sudah nang, makanya orang ulama tiga, nah, tiga macam gawian bila kita sudah nang uyuh nih sudah, banyaki bazikir, banyaki basalawat, lawan banyaki istighfar, lawan menuntut ilmu. Nah, empat macam. Istighfar banyak-banyak, zikir la ilaha illallah itu dibanyaki, salawat dibanyaki, lawan bila pina urang ada pengajian umpat duduk jua. Itu amalan mahadangi malakal maut datang aja itu lagi sudah. Itu amalan itu sudah, nah iyanya sudah. Nah, maingatakan kita ini banyak sudah saudara kita, banyak urang-urang nang dahulu rajin. Bila ulun bila kasih kaganangan aja, anu, almarhum Pak Husni, ya Allah, kan tinggal sidin kupiah di paimaman, ya dah, ya dah. Kan dada lagi jua, meninggal jua sidin sudah. Sejarah mencatat itu tuh, ya Allah, kan. Ada lagi bibinian berapa ikung sudah. Nah, dan pabila-pabilanya tuh lagi kita ada gilirannya kena. Nah, maingatakan nang kaya itu tuh adalah menambah iman, menambah ibadah. Dan adalah ia sebab bagi membanyakkan ibadah dan sebab bagi mensedikitkan dunia dan angan-angan. Jadi bila orang tuh rancak maingat mati itu rajin beribadah. Sebab itu ongkos, mau kada mau kita menyiapakan. Ah, dunia apa, rumah ada aja sudah. Kita tuh lah umur nang kaya ini nih. Melati rumah, ya. Napa handak menambahi kah lagi? Dosa gin. Jadi jar bini kadang-kadang kita nukar di lain kah pulang. Jaku menukar mana, begawi pulang, mencari duit pulang. Jangan ada-ada aja gin sudah. Kenapa ya? Karena bila kita nang ada target itu pasti ada nang dikalahkan sudah. Bila kita ada target dunia nih lah, mobil kah, rumah kah, pasti ada nang dikurbanakan. Ada tuh nang dikurbanakan, ibadah kita pasti ada nang bakurang sudah. Kalau kada tuntung, saurang kada mandiami, ya kah? Ada nang anu, laki nang kadua nang menikmatinya sakalinya. Nang pertama mencariakan aja, nang kadua menikmatinya sakalinya. Langsung sugih dapat imbah kawin lawan janda tadi misalnya. Nah, kenapa ya? Karena ya kita nang tabunguli tadi tuh. Belum tentunya kita dihaulinya, diarwahinya macam-macam lagi ya lah. Nah, jadi mau kada mau bersiap seorang aja. Udah, alhamdulillah ada-ada aja kan. Nah, ini kalau kita mengingat masa. Sebab kenapa ya? Karena kita mencari dunia ini pian kada ada habis-habisnya. Pasti kurang tarus. Nabi itu suah mangguris tanah, nah, membulati tanah. Nah, pakai nang kayu, nah, dibulati oleh Nabi. Mbah itu lalu Nabi manggaris di tangah nih. Digarisi melewati pada bulatan itu. Jauh melewatinya. Kita bulat, ya Allah, digambar, gambar, nah, bulat. Mbah itu diterusi Nabi di tangah terus. Nang kaya nang Amor, nang anu cinta rajin, ya Allah, ada panahnya tambus keluar. Nah, itu menembus hatiku aja. Nah, ini kada, tanah ditulisi Nabi, lalu digarisi Nabi kita, tambus. Anu tadi, garisan tadi. Napa nih, jar sahabat, ya Rasulullah, menggambar napa pian? Ini, jar Nabi, nang bulat ni umur manusia. Ini umur, nah, ini bulat nih, nah. Adapun nang bagaris nang panjang ini adalah angan-angan. Angan-angan, cita-cita, kahandak, kahandak malabihi umur. Lalu kita ni malabihi umur kahandak, padahal cukup aja sudah. Nah, cuma handak ini, ada rancangan, ada melihat ini handak nuruti, handak ini. Kada ingat lagi umur nih seorang nih, nah. Ya, udah berapa kali paracetamol, berapa kali managok sudah. Uyuh tuh berapa kali sudah. Pariksa-pariksa kada kaya dahulu lagi sudah gawian. Tapi kita semangat. Jaka maaf misalnya ada orang yang calon DPR, handak calon pulang, padahal sudah tuhuk, sudah dua tiga kali naik, ya handak pulang. Sudah barang ni langkap di rumah, apalagi kekurangannya anak ada sudah di rumah ada, ini ada sudah. Tapi kita nang tuha nih, itu biasanya angan-angan tuh makin betinggi. Makin betinggi, ada tuh lagi napa nang dilihat lagi. Padahal cukup aja sudah. Cukup aja sudah. Kan? Disiapakan apa lagi? Nih ungkus kita gasan ka sana pulang, napa nang dibawa? Nah, itu. Jadi ingatakan bab-bab nang kaya ini nih, jar sidin lah. Bila kita maingat mati itu mambanyakakan ibadat, nang kadua mansadikitakan dunia dan angan-angan. Dan kita pernah lihat, pian pasti pernah malihati atau ada bisi kawan, kawan tu tapakalah. Kawan tu ditipu dunia, sian banar sidin ya. Aku betiga kawan guru aja anu. Sian banar pang, kada serba apa-apa inya. Nya tahu ha surang. Tahu ha sudah. Pada anum banar sidin tu jar. Mati ha, meninggal lagi anum. Tahu ha sudah. Tu lagi anum tu nang tuha banyak makinnya, banyak lagi. Nang dahulu baniat ini, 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 ini. Kada tagawi barataan. Tadahulu umur. Keinginan kita ini dianggap oleh apa ngarannya nih, kita nang ini kawa lagi. Mun arwah datu tu 105 tahun pang umur arwah datu tu ja. Arwah paninian tu lawas jua ja. Aku ni hanyar 60 ni masih gagah ja lagi. Mun malihat datu kada mati-matinya lagi ja. Mun malihat datu bahari kada bisa berokok. Kada bisa nang makanan nang bamacam-macam, nang basampur-sampur tu ada, sidin tarung babanam, iwak karing manangkap sorang. Ya, jadi terjaga tu lalu umur ni, panyabab umur panjang tu banyak macam-macam. Ada kita ni bini pamamaian, anak panggaringan, kemudian pulang belum lagi nah ini urusan macam di kantor belum lagi, belum lagi ini. Nah, muyak nah, muyak nah sorang nah aja. Nah, itu tuh parak mati tuh itu tuh. Jangan tapi anu lagi nah, sorang pusing nah aja. Nah, itu menyebabkan capat mati jua. Sampai ke rumah bini mangancang pulang, "Ayo, sini duit." Kaina duduk dulu nah satumat nah. Lajui nah kita bejalanan nah. Wah, mah kada tahu awak lapah lagi nah, abahnya datang nih nah. Hah, kaya itu pulang alasan nah, bepaluhan sambil menyupir motor bawa bini anak. Ya nang kada tahu anu bawa rumah sakit aja sudah jar. Rabah sidin nang kaya itu pang. Dahulu tuh urang kada ada nang kaya itu, panyabab panjang umur tuh urang banyak, urang santai aja. Gawian nih, jalan ini jalan ini jalan barataan. Nah, jadi amun kita nang mangajar nang ada-ada tarus, mangajar dunia tadi, amun kada ingat lawan mati tadi tu ya, akhirnya kita kada ada babawaan. Kada ada babawaan. Nah, itu maksudnya. Nah, berarti ya kalau mun kita bekisah mati nang ini, asa handak mati isuk sudah. Tapi ini imbah tuntung makan dua piring pulang ya Allah. Imbah makan pina ganjil ya, kada ingat lagi sudah ya kaya itu, cuma makanya itu rancak-rancak maingatakan. Jaka urang kamatian tuh malah umpati jua ka kubur, umpati jua mahadiri, umpati nah janguk tuh nah luang kuburan tuh nah. Ih, jar kita bundur am melihat luang kubur dalamnya. Mun di sini ya sadang dalamnya, kada dalam banar. Mun di hulu sungai pian sampai ka gulu, satumbang urang badiri, nyata kada kawa bangun dah sidin tuh sudah. Imbah itu diandaki karung pasir, lima karung pulang diandaki pulang. Kalau misalnya kada tambus lagi sudah. Kalau kita di sini ada kadang-kadang timbul tihangnya masih handap banar, mano mau gin pinggangnya aja dah ya. Itu mah ada anjing membungkar-bungkar bisa tabungkar itu. Nah, padahal supaya nang anu tuh apa, jangan sampai kalau ada nang bungkar pisit-pisit nang kaya itu. Nah, kita lihati, astagfirullah ya Allah, kaya ini pang han mati. Saurang tabuat jua kaya apa kina diantarakan urang jaka kina. Diantarakan urangnya timbul urang hauran barataan mati, takana mati hari urang haur. Ya Allah, haur barataan. Baempat ja mang di muka badua, nah, tukang talakin saikung. Balima ja nguburakan kita ja, kada kawa itu sudah. Yang disalahakan kada baik matinya saku sidin tu ja. Nah, kawa ai ya Allah. Gimana kah kita kaya itu ai sudah. Nah, jadi pikirakan nang kaya itu jar sidin supaya kita itu baingat-ingat, baingat-ingat akan kamatian tadi itu. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aksiru zikra hazimil lazzat, fa innahu la yakunu fi kasirin illa qallalahu, wala fi qalilin illa ajizzalahu." Banyakkan oleh kamu menyebut yang memutuskan segala kesadapan, yaitu mati. Karena mati itu ampih nyaman dah, memutuskan segala nang lazat-lazat. Karena bahwasanya ini ingat-ingat jua nih. Karena bahwasanya mati itu tiada disebutkan akan dia pada ketika banyak angan-angan dan dunia, melainkan mensedikitkan ia akan dia. Jadi jisin bila kita mengingat mati itu nang pina banyak angan-angan, nang pina banyak hayalan, banyak memikirakan dunia, pasti bakurang. Kenapa ya tadi? Kalau mati gitu ja. Dah unjuk ada lawan anak aja gen sudah, unjuk lawan nang lain aja. Sampat-sampatakan umpat bajamaah, sampat-sampatakan umpat pangajian. Ya kamun kita saurang tarus nang maurusinya, maurusi saurang nih kada kawa dilapas lagi gawian ulun nih sudah. Mulai dahulu ya kada kawa dilapas sudah. Mulai dahulu kita pasti kada kawa malapas gawian. Itu harus ditalak langsung. Cubaan nih tinggalakan. Handak kaya tulak pangajian guru ulun, nang pangajian dangar ulun bacaan malam anu dangar ulun. Nah, cuma kaya apa leh kadada mangganti lagi. Kada nang kanya kadada unjuk ha ada haja nang mangganti. Kita saminggu sakali haja mailang. Kita saminggu sakali haja malihati. Kenapa ya? Karena kita nih nang diganang kalau-kalau dipanggil urang kena. Han, mun sudah dipanggil rahat kita rahat kosong, rahat kita kada baisi bekal, rahat kita masih mangajar dunia, nah mati kita ini kada tahu husnul khatimah kah, su'ul khatimah kada tahu. Nang tahu tu kina nang bini kina. Nah, jar nang bini abahnya ni ja, ya Allah kada sawat umpat palajaran. Kada tahu di urang guru aja, kada tahu di urang tu pang sidin ni han, sudah kupadahi sudah. Sudah kupadahi jar nang bini tu nah urang di langgar babacaan marangut muha. Sudah kupadahi sudah. Tu nah umpati sudah menciling, bisa lah ku ai, ku bisa ai tulak kina. Kada salang disuruh-suruh, ha, ikam napa garang ja. Bamamai bakalai. Padahal nang bini ni mambawai laki supaya baik. Nah lain aja, ya jika imbah magrib haja turun. Masih hai nah. Ya, sembahyang. Merokok pulang, sembahyang kada. Nyawa misalnya kan. Kaina kalau Izrail nah di belakang Izrail ni inya ujar Nabi dalam kitab apa ngarannya tu, apa ngarannya tu, Tazkiratul Qurtubi itu 70 kali sehari samalaman malihati kita nih. 70 kali siang malam, siang malam tu 24 jam aja. Ini 70. Bilang 5 menit datang pulang inya. 5 menit datang pulang. Jadi kada kawa nang kalau santai-santai itu kada kawa padahal. Nah, nang kaya itulah kita. Kalau rahat lalai, rahat tapaluh, rahat kesembahyang zuhur balum, asar balum, maghrib, rancana nang sembahyang aja cuma kada jadi. Hah? Ya rabah, ya pak. Hah? Mulai di pilim aja pang nang kaya itu ya lah. Cuma kalau kana kita kaya itu kaya apa? Hah? Mun rahat tuntung belajaran, sembahyang sudah, ya Allah, barabah. Hah? Nyata mati baik sudah. Baudu belum batal lagi. Baridaan lawan anak sudah, ya Allah, lawan bini beikhlasan sudah, ini rahat bakalahi matian. Ulun bisa, ya, bakalahi. Kada usah dikisahkan, ya, kada tahu jua pian. Bamamaian. Ikam nih, nih, nih. Napa, napa, napa aja? Handak bakalahian berdua nih sudah, sakanya. Rabah. Innalillah, mati. Jadi jar nang anu pulang nang mamandii anu sih. Muntung sidin babau jar, bau hamar jar. Ah, makinnya ai lagi pulang. Misalnya ada nang kaya itu tuh ya kalau misalnya ada tuh kaya apa kita? Han manyaksiakan ahlul khair atau kada tuh kada kawa, kada tahu kita. Matinya imbah maksiat, lawan bini rahat bahualan, lawan anak masih bakalahian misalnya. Nah, mati kita. Nah, ini nang dikhawatirakan itu barataan. Makanya beingat mana ya. Parlu banar kita nang duduk-duduk di majlis nang ini maingat, manyadarakan minimal sadarnya satumat barang. Ya lah, imbah sudah imbah Isya nih ya pulang biasa pulang itu, tapi yang penting ada lah kita meingatakan, adalah handak semangat, handak beribadah itu ada nang itu. Nah, kemudian jadi jar Nabi, bila orang mengingat mati itu, kenapa? Bila inya angan-angannya banyak, dunianya banyak, pasti wani mengurangi inya karena takutan. Dan tiada disebut akan dia pada ketika sedikit amal ibadat, melainkan membanyakkan ia akan dia. Nah, bila inya rahat kada banyak beribadah, dak, kok ada lagi sudah, kok ampih sudah, aku ini sudah banyak sudah, anu sudah kekurangannya, aku handak ke masigit aja sudah, aku handak ke langgar aja sudah. Nah, ya tuh jar nang binian. Sabar, sadar, sadar, sadar sudah. Tuh tapih ada, baju ada, ditapasakan sudah. Oh, turun ai bakupiah, tabalik ha pulang baju. Nah, itu ingat mati itu sudah, itu sudah. Ada sadar-sadarnya, asal mau badadangar aja. Asal mau badadangar. Amun kada mau badadangar tuh kada kawa ai sudah. Mun kita mau mendangarakan ya lo nang kaya ini, bab-bab nang kaya ini. Tapi jangan sarik nang manyampaiakan, wah ya kisahnya aja mana sidin. Ya kisahnya aja kita barataannya. Kan cuma artinya napa ya, sama-sama menasihati lawan diri kita masing-masing nang kaya itu. Kadada ai, ulun gin takutan aja mati itu barataan ai. Nah, cuma ya tadi tuh pang sama-sama nang kaya itu kita menasihati diri supaya kita itu ada rem-remnya dalam hidup ini. Ada kita sadar-sadarnya, ada ya paling kada ya jalan malam Selasa ada ke sini, malam Kamis ini sebulan sekali bila orang pina di bawah pina ada bacaan umpat, kada haur jua. Kada haur jua tuh kita tuh. Lawan pahala menuntut ilmu nang ini, ini termasuk pahala nang paling ganal itu aja sudah. Nang kadada ruginya kaya itu nah. Bah, ja kada taamalakan jua ja aku ja. Tu lain pulang urusan itu. Munnya taamalakan, makinnya banyak pahalanya. Kada taamalakan aja kan, duduknya aja tuh bernilai sudah. Nah, kita ini kan mencari ikhlas, ikhlas ya, ikhlas karena pahala barang, ikhlas saja jua. Amun nang ikhlas nang bujur-bujur tuh orang kada memandang pahala lagi sudah. Nah, kemudian sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aksiru min zikri hazimil lazat al-maut," banyakkan oleh kamu akan menyebut yang memutuskan segala kesadapan, yaitu kematian. Dan ditanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wallahu alam bisawab." Nah, kena. Jadi ini kira-kira sebulan lah. Kisah kematian ini sebulan. Mudahan panjang umur barataan. Walaupun kita kisah mati ini lah, tapi barataan ai mudahan panjang umur, sehat walafiat barataan, dan mudah-mudahan kita barataan dapat taufik hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala untuk selalu kita istiqamah dalam ibadah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'dihi tafarraqan ma'suma. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin.